Gua̱a̱th tɔ̱nä kɛn thi̱n män täämɛ gua̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱nä. Mëë dan i̱ yɔw bi te wec thilɛ mɛ yɛ lät kä thi̱n Riɛk Macar. Kä ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th tɔ̱nä ma yak ciöl kä ma gua̱a̱th te gɔw tɔ̱ŋ derɛ kɛ ta̱a̱ building ni te dee la duël gɔ̱rä gan te dee gaat gɔ̱a̱r thi̱n dee kɛ cɔl kɛ ciöl Riɛk Macar duël gɔ̱rä tɔ̱nä. Kärɛ kɛ la̱t thilɛ mɛ la̱t thi̱n. Mɔ jɛn ɔ. Nim rɔ inen. Bä kuäär kä puɔ̱ny nim rɔ inen. Kuäär Gat Macar. Kɔn tɛkɛ ti ŋuan ti cakɛ lär kä jɛ te gɔw. Nim rɔ inen mëë dan kɛ wa kɛ 1991 mëë dan yiëë kɛnɛ John Garang. Riɛk Macar cakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ bel kulu. Mɔ jɛn. Riɛk Macar mëë dan cɛ yiëë kɛ John Garang. Kɔn a wel mëë dan takɛ dhɔr mi yɔl ɛ bul. Kɛ 88 mëë yɛ ben Riɛk Macar mëë yɛ ben piny cɛ kɛ bä ɣöth piny bul mi dan yɔl ɛ bul cɛ kɛ bä ɣöth kui̱ nam. Kɔn nɛy ti ŋuan cu tha̱a̱ŋ na yo̱o̱k wä ja̱a̱ŋ yo̱o̱k wä tɛrɛ ja̱a̱nä. Mëë yin a wä tɛrɛ ja̱a̱nä wani kɛ 1991 mëë yi kɛ bi yiëë kɛnɛ John Garang nɛ kɔ diaal ɛ kɔn te ja̱a̱nä yuɔk ɛ na ja̱a̱ŋ kɛ diaal. Mɔ ja̱a̱nä mëë dan mi ka̱k ɛ wä kui̱ Riɛk Macar cakɛ dee na ja̱a̱ŋ cuɔk ɛ na ja̱a̱ŋ. Mëë dan ɛ yakɛ na ja̱a̱ŋ. Thilɛ mɛ yakɛ lath thi̱n cuɔkɛ lar ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuäär kakɛ Riɛk Macar kakɛ ben. Cuɔkɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Mänä 96 mänä 97 takɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ la jiɛc kumäda mëë la ka̱p kɛ gatdan nɛ ma tim nhial kɛnɛ kɛ deet wäkɛ ta̱n rɛ ja̱a̱ni ni dhɔr mi yal i̱ liɛn nɔm dhɔr mi yal i̱ ma yɛn abun dhɔr mi yal i̱ thiɛp. Mëë la wäkɛ ta̱r ja̱a̱nä. Cuŋni kɛn pee nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö Riɛk Macar gat nuɔ̱ɔ̱rä mëë cikɛ yiëë kɛnɛ John Garang yin a rɔ pä ci ja̱a̱ŋ cuɔ̱ŋ ci nuɔ̱ɔ̱rä cuɔ̱ŋ. Nɛy te kɔn la yiëë kɛ ma tipä wani. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ thi̱n bän wur mi naan yal dee wɔl bän puɔl ma lo̱ŋnä bän wur mi naan yal wɛda koth. Nɛy tɔ̱nä kɛ nɛy te kɔn la yiëë kɛ ma tip te la juɔckɛ te ka̱p kɛ dhɔriɛn rɛy bar kɛ dhal ma thil wen kakɛ ciɛŋ kakɛ tɔ̱r thi̱n thilɛ. Mɔ jɛn. Mëë dan a yin a bɛ wä thukädɛ. Ɛ kum mëë dan ya no̱o̱ŋ raar Gat Macar. Kɛ 1991 cuɛ rɛ bɛ da̱a̱. Mëë rɛ bɛ da̱a̱. Cu gaari ji̱ käny cukɛ dɔɔk kä ji̱ käny wur yal ɛ biɛl cor kɛnɛ wur yal ɛ lia̱a̱ diɛw cukɛ te wani cu wur mi yal ɛ pa̱a̱r jiɛ kɛnɛ kɛ luaak dɔ̱a̱ mac cu tekɛ South Area wan mi. Cu ma tip cu ben kui̱ mɛ kɛnɛ kɛ det. Mɔ jɛn. Cuɔ ko̱r cuɔ bi luɔc kɔ. Ɛnɔnɔ mëë danɛ lar kɔ. Cuŋni kɔn kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ te kɛ mëë danɛ ya lar ja̱a̱ŋ mëë ya nuɔ̱ɔ̱rä diaal yakɛ nä mëë yi Riɛk Macar yiëth kɛnɛ John Garang ka guiy ɛ kumɛ ja̱a̱ŋ ca wä guiy kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mäni mi la lar kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ nɛnɛ 1991 ɛ ja̱a̱ŋ buɔrɛ yakɔ nä ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Näk ɛ ya näk kɛ buli kɛn pee ja̱a̱n ɛ mi näk mi di̱i̱t näk ɛ ka mention ka gɔ̱a̱r piny. Mɔ jɛn. Ŋätdä nɔnɔ mi gɔaa mi yakɛ lär kä Riɛk Macar yakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mi ci rɛ nyɔk ben kä 2010 mëë danɛ lar kɛ election. Ciekɛ ni Nyakuee mɛ cuŋ kɛnɛ wur mi yal Taban Dɛŋ. Nɛy te kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nyakuee kɛ kɔn. Ram mëë danɛ ma dup Nyakuee ɛ wur yal Ŋuɛn Many Tuil. Mëë danɛ yi kuany mëë ya kuany la̱r mëë yi kuany thuɔ̱k mëë yi Nyakuee pa̱th ya bi̱i̱dɛ bi mac ɛ Taban. Nɛy te kɔn ya Nyakuee ɣɔr kɛ kɔn bul. Ɛ wur nar yal Pul Jaŋ Tɔp. Kɛnɛ wur yal Köl Cäär Nyaŋ. Cuɔkɛ juɔc dɔɔr Taban yun a yiëë. La̱t mëë yi Gader nyɔn ɛ kac raar bä. Mɔ jɛnɛ. Mëë tɛ̈r kɔ ni bi̱i̱ Riɛk Macar mëë ya mac ɛ wur mi yal Taban Dɛŋ. Mɔ jɛnɛ. Anɔ mi gɔaa mi yakɛ lär kä Riɛk Macar ɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔnä. Mɔ jɛnɛ. Bi rɛ nyɔk ben kä ŋuaniɛn kɛ 2013 mëë in a yiëë kä Junub. Dhubat kɔ diaal tëë kɔn tekɛ jiec ti kɔn kual kueth ta̱a̱ nyi ti kual kueth kɔ kɔ. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Gat Macar. Ɛ wur mɔ yal Makal Kuɔl yɛ wä kɛɛl Gat Macar, ɛ wur mɔ yal Biɛl Wi̱i̱ yɛ wä kɛɛl Gat Macar, ɛ gat dee diakä. Pɛ lɛth gar tɔɔkiɛn jɛn rɔl itanä. Ɛ gar tɔ diaal tɔnä ci wä kɛɛl Gat Macar. Ram mëëdan ɛ yi duɔth mi ca dee kuëth kɛ kɔ mi kualɛ kuëth kɛ kɔ. Ɛ wur mi yal ɛ Ŋuɛn Mac Tuil kɛnɛ wur dan yal ɛ Tut Kɛw Gat Luaak. Cikɛ jiɛcnä garä kɛ siasin. Mɔ jɛn ɛ garä te kɔn te buɔ̱m kɛ kɛn garä kɔn yi wä kɛɛl Gat Macar. Amäni mëë ci na yiëë. Mani nath wur mi yar Limbol mi naŋ Gat Macar raar mi la käp Tiger kä Jubɛ a tɔɔni kɛ gar Bulä. Mani mëë cakɛ yi mani mëë yi na yiëë kä Junub. Pee yi dhɔr rɛy kä kɔ kɛnɛ pee yi wuraar ŋuani nɛy te yi wuraar kä kɔ. Kɔn Bul. Mɔ jɛn ɛ gueth mɔ ŋän nɛnɛ cakɛ dee kuɛth nuɔrɛ nɛnɛ Bul kɛ ja̱a̱ŋ. Mɔ jɛn ɛ. Ko nɔnɔ mä kakɛ nɛnɛ nuɔr mëë dan mä yakɛ nɛnɛ ɣöö nɛnɛ ɛ Gat Macar thil bɛ wä lär kä kɔ. A tɔ̱ŋ ɛ gaarä ti̱n nath ka dee cikɛ dee li̱w walɛ dee kɛ te thi̱n. Mëë näkɛ näkɛ ɣöö yikɛ jiɛɛn kɛɛl Gat Macar. Mɔ jɛn ɛ. Ɛ ŋuan ɛ tɔ̱nä cakɛ lär kä Gat Macar. Mɔ jɛn ɛ. Thilɛ thok duëël mi dee lar ɛ nuɔr ɛ tɔ̱ mi dee lar nɛnɛ ɣëë Bul. Ɛ leny kɔ kɛ contribution nan ca lär kä kumɛ ɣac ɣöö ɛ thok duëël mi te diɛn ɛ kɔn ti kɛl kä rɛy nuɔɔrɛ kɛɛliw thilɛ kɔn ti mi dee kɔ leny kɔn tin di päär kɛ kɔ. Kä ɣac ɣöö ti te naath kɛ kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ kɛ kɔn tin da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn kä nuɔɔrɛ biɔ̱k yɛn ɛ jɛn kɔn ti da̱. A lɔw nuɔɔr mɛ kɛɛliw. Cɛ cuɔ̱ŋ kä ɣac ɣöö lɔ̱ŋ. Kɛnɛ nɛy ti yɔal i̱ ji̱ käny ci cuɔ̱ŋ kä ɣac ɣöö lɔ̱ŋ. Bi Bul nyɔm mathin ɛ nɛy tɔ̱nä gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱nä cikɛ cuɔ̱ŋ lɔ̱ŋ kä ɣac ɣöö. Kä tekɛ guuk mi di̱i̱t kä ɣac ɣöö. Mɔ jɛn ɛ walɛ cakɛ dee bɛ kuɛth yɛn Bul ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäni nɔnɔ lokɔ mɛ kɛn nɔ ciɛ lokɔ mɛ gɔaa. Ɛ lokɔ mɛ nyuuth ni ɣöö nɛnɛ dääni mi nani mi gɔaa nani den lär kärɔ̱dan. Tɛkɛ nɛy ti ŋa̱r kɛ nɛy ŋa̱r kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱r kɛ ŋa̱r guey la guey kä mi la kueth kɛ. Kɛn guey ɛ bä nɛy ti kɔn tekɛ a gee nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛy ti kɔn ko̱o̱m mɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Wädi nan ca dee wä ka̱m raar ko̱o̱m wädi nan nyɔk na jakä wä nɛnɛ ci na bi cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mɔ jɛn ɔ. Bä ku wä kä tëë kɔn tëë yakɛ peth kɔɔr Gat Macar tëë yakɛ peth ri tëë yakɛ peth kɔɔr Gat Macar kä ka̱kä mɛ kuɛth kɛ jɛ kɛ yom. Mɔ jɛn ɔ. Gat Macar kɛ 88 mëë yakɛ bä jiɛc ro̱o̱l a mëë yakɛ naŋ dɔɔŋ kɔ tɔ ŋuan yokɛ li̱w. Cuɔkɔ nä ja̱a̱ŋ kɛ 1991 mëë danɛ yɛ ka̱c raar. Cuɔ nɛy ti ŋuan cuɔkɔ nä buɔth. Kɛ ɣöö kua diaal wä ba̱ny piny mäni bɛl wun a wäkɛ ɣɔ̱k kä tɛr ram mi thi yaŋ cuɔ wä li̱w wä thɔŋ ɣɔn nɛy ti diaal. Ɛmɛ yakɛ peth kɔɔr Gat Macar nɔ. Kä ka̱k mɛ ŋɛ̈ny kɛ yom. Kä Gat Macar kumɛ mëë danɛ i̱ ka̱c raar kɛ 2013. Kumɛ ɣac ɣöö nan mëë ci na wä dɔɔr mëë ci na wä pel kä mëë la̱rkɛ. Cuɔ gaat kɔ te kɔn te i̱ cuɔ̱ŋ kä ɣac ɣöö te i̱ cuɔ̱ŋ nä bum cuɔ kɔ wä tuuth thi̱n. Nath ka deet cuɔ kɔ wä lɛl jiäk thi̱n cuɔ kɔ wä tuuth thi̱n käni kɛn dek nä. Ɛmäni ɛ nath ma kal mɛ kual bi kuth wal ɛmɛ ɛ nath wur mi yal biɛl wi̱c kacni kɛ raar kä ɣac ɣöö kɛ ciaŋ ɛ jiääkdan ya wä ciaŋ ɛ kɛ. Mɔ jɛn wakä the good thɔŋ mi nɛnɛ capkun nɛnɛ. Ɛ ŋu cikɛ bäkɛ car moc ilɛn mɔ bi ben kä kɔ kä kɔn ta̱a̱ ɣä go̱o̱jom go̱o̱jomda tɛth thi̱n cakɛ da̱a̱r rɔ kä rɛw go̱o̱jomda ɛ duɔth kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ duɔth cäŋ nɛy ti di̱t i̱ duɔth ciënä kɛnɛ gaatkiɛn. Nyiakɛ kɛ bɔrkɛ ŋu kä ben kä naath ɔ. Mɔ jɛn ɔ. Ɛ nɛy tɔ̱ɔ̱n mɔ yiëë ka̱c raar walɛ mɔ yiëë wä raar ɛ wur wiɔl ɛ ma kal kuɔl kɛnɛ biɛl wi̱c ca cäŋ ni kɛ jiäk. Cikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum mëëdan kɛ pek a i̱ ɣöö. Mɔ jɛn ɔ. A tɔ̱ɔ̱nä kɛ te yakɛ peth kɔɔr Gat Macar te yakɛ nɛn te jiɛ kɔɔr Gat Macar te yakɛ wä lär kä kɔ. Mi te diɛn mëëdan ɛ yɛ kumɛ bä kuany mëë yɛ kumɛ rɛ muc cuɔ̱k kɛ lu kumɛ a i̱ ɣöö mëë yɛ wä rɛc. Thilɛ wudhi̱i̱pä kɛl mɛ kam kɔ kɔn Bul thilɛ. Kä ka̱k mɛ gaak kɛ yom. Mɔ jɛn ɔ cuɔ̱ŋkä a ɣöö kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi wee wä gɔaa cäŋ kɛl. Mɔ ka̱k ɔ jiɛ ba yɛ wä jiɛ. Ko̱n nɛy ti kɔn ya kam position ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa kɛ ka̱k kɛ mɛ lo̱w kɛ yom. Mɔ jɛn ɔ. Ɛ tɔ̱nä kɛ tëë yakɛ peth kɔɔr Gat Macar kɛnɛ ti gɔw ti kɔn yakɛ lɛ kä jɛ kä thil mɛ cuɔl kɔ thi̱n. Mɔ jɛn ɔ. Mɛ cä rɔɔdɛ wä nyɔk ben. Kä diɔ̱ɔ̱k yɛn ŋän mi dee lar dee nyɔk lär yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ nɛɛni kɔn general ti kɔn ti te kɛɛl kɛ Ja̱ŋ. Kɛnɛ politician ti kɔn te kɛɛl kɛ Ja̱ŋ. Lui̱k ɛmɛ dee yɛ lueek ɛ yɛ, yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn la kuëth kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r mä kemɛ kuëth mä liŋ ni kɛ. Thuk duël ɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Thilɛ thok duël mɛ dee lar nɛnɛ thilɛ raan ma i̱ duɔth kɛɛl kɛ Kiir ni thilɛ. A yiɛ thok duël i̱ yɛ kɔn ti tɛkɛ ram i̱ duɔth kɛɛl kɛ Kiir kä ka̱k mɛ kuëth nɛ itɔnɛ i̱ yɛn ikɛ yɛn Ja̱a̱ŋ. Mɔ jɛn ɔ. Ɛŋɛn ɛ nɔnɔ, kɛ guiy kuɛl guiy jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko nɔnɔ guiy guiy kɔ jɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ kual kuɛth kɔn Ja̱a̱ŋ cärɛ mɛ duer. Nɛy tɔnɛ nɛy ti kɔn i̱ kuɛth kɔ yɛn ɛ yɛn Ja̱a̱ŋ ɛ duer mɛ di̱i̱t ɛ duer nan mɛ ca lar. Mana thil duer mɛ dee mɛ lat mani cäŋ kɛɛl kä kɔn bä kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bä. Mi nani lat ni bä cɛ dee mɛ path ko ram mi ci lät mi ci lät kä duɔɔr kɛ riɛmdɛ. Kä bi wä kuɛth kä yɛ ci lät kä duɔɔr ram mi kɛn ɔ mi lät i̱ derɛ ciɛn. Derɛ ciɛn cɛ dee mɛ path cɛ dee mɛ gɔaa derɛ ciɛn. Mɔ jɛn ɔ. Ɛ wur mɛ yɔl ɛ Ŋuɛn Many Tuilɛ kɛnɛ wur mɛ yɔl ɛ Tut Kɛw Gatluak. Kɛ Biɛl Wi̱i̱ kɛnɛ wur nan cɔal ɛ Makan Kuɔl. Pɛlɛ gar rɔɔkiɛn ka ciötkiɛn mɛn cɔn gar ti kɔn mi tekɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Cikɛ tekɛ Salva Kiir kä ɣöö nɛnɛ ɛ tɛk mi kua represent rɛy bul kɛn mi la̱r kɛ kä bul mi mɔ gɔaa mi ca lär kä Nuɔ̱ɔ̱r rɔɔkiɛn thilɛ mi la̱r kɛ kä bul kɛn. Mɔ jɛn ɔ. Ko yɛn bä kɛ 2022 ŋäni yan ɛn mëëdan ɛ ci na nyieny kä Mayɔm ɛ ya na cua̱th ɛ Ŋuɛn Many Tuil ŋäni yan ɛn gat ɛ kɔn ɛ cua̱th ɛ gat bulä ni mɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r rɔɔkiɛn. Dee lar mɛ gat bulä ɛ dee ta̱ŋ. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ cua̱th. Mana ram mi cuɔth nɛɛkɛ tɔ̱tɔ̱ ji̱ dhaarɛ. Ram mi derɛ guic cuŋ kɛɛl kɛ. Cɛ cuŋ kɛɛl kɛ ɛ nɛy tɔ. Mɔ jɛn mi dee diɛn Ŋuɛn Many Tuil ni ɛmɛ dan a woc. Kä Bentiu. Mëë ya naŋ Jubɛ. Tekɛ yom kɛl mi wä ram mi nen cɛ ben Mayɔm. Kä Tut Kɛw cuɔ mi nen raan kɛ yom kɛl i̱ ben Mayɔm. Ŋäni ka mi nen raan kä ma ben Mayɔm. Mi naan ci bee kä Mayɔm. Gak bul kɛ kɛ. Kɛ ŋa̱ckɛ yɛ mi ci ben Mayɔm dee bul jieny kɛ kɛ. Mi naan i̱ pee wur mi naan yal Salva Kiir mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir. La̱rkɛ ni interest ni kiɛn. Ti kɔn i̱ la̱rkɛ kä gatkiɛn ca län kä bul. Mɔ jɛn. Kä wur naan yal Makal Kuɔl kɛnɛ wur naan yal Biɛl Wi̱i̱, Biɛl Wi̱i̱ mɛ ya gɛɛr mɛ ya naŋ dhɔr naan cɔl ɛ Yodɔ kä ya Makal Kuɔl ya naŋ rɛy lɔkä. Mëë jiɛckɛ kä kɛ duɔl kɛ bul mɛ ya jiök bul nɛnɛ yɛn i̱ jiɛc ɛ wɛ̈ɛ̈ nyieecɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn. Ka duɔl kɛ bul kɛn. Jiɛckɛ la nɛy ti ya gɛɛr ɛ kumɛ diɛn dan la̱rkɛ kä la kumɛ Salva Kiir. Thilɛ buɔl mi te ŋäc thi̱n mɛ ya thiec kɛn thi̱n thilɛ. Kä kɔn bä ŋäc ŋa̱cnɛ ɣä kumɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛ kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Mä ca raan gɛɛr kiɛ mä ca raan kuany raan mä ba nhial Ja̱ŋ. Ɛŋäni ka kɔn mɛ thiec kiɛ tɛ nɛy te kɔ̱kiɛn la thiec kɛ tɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn la thiec kɛ kɛ raan yɛn la nuŋ kɛ. Kɛ ɣöö wen ɔ ŋän cä yɛ ŋäc kɛ ɣöö mä thiec kɛ naath tɔ̱ŋ dee kɛ ɣöö thiec bä nɛnɛ raan wun mɛ ba naŋ kiɛ ya bi naŋ. Mɔ jɛn guiy guɛyä nɛy ti kɔn la kuany Salva Kiir. Ti la kuanyɛ kä position kɛ. Kɛ nɛɛkɛ ti kɔn la moc däp lɔc ji̱ ni kɔn la moc däp lɔc general ti kɔn kä Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ na thiec thi̱n lärä kä jɛn thɔŋɔ. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn yic kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Ŋädä gua̱a̱th mɔ. Ca thok ca community dhɔaar ca dee wä bɛl nɛnɛ raan wur mɛ ɛŋu bi guäth mɛ takɛ thi̱n. Kä ciɛ jiök kɛn i̱ wurɛ wani. Mɔ jɛn ɛ ŋänä nɔ. Ɛ duer mi kuɛth kɛ jɛ a bul Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ nɛnɛ a bul yic cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ ɛ ko̱n nɛnɛ ci tɛ gaatkiɛn ya gɛ̈r dhɔr yɔal lɔw Nuɔ̱ɔ̱rä kä ya gaatkiɛn gɛ̈r dhɔr yɔal a yio̱r. Ɛ ŋänä duer. Ko̱n nɛy ti kɔn mi jiɛckɛ thilɛ bul yic duɔl kɛ jiɛckɛ jiɛn in. Kä nɛy ti kɔn bä mi dee diɛn ŋäc naan ŋa̱cnɛ ɣä kumɛ kumɛ mi jiɛ. Mä ya juɔc wi̱c ɛ Salva Kiir mä ya juɔc wi̱c täämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Yɛn Lɔw tia̱a̱ kɛ naath thi̱n, kä te ji̱ käny kɛ naath thi̱n. Kä ji̱ bi tiɛɛw bä, kɔn ti̱ni bi tiɛɛw da̱ŋ bä kɛ lɔɔkiɛn tɔ̱nä kɔ Bul Päl tekɛ naath thi̱n. Mëë ya Thäl Pakir juɔc täämɛ nɛy ti kɔn. Cikɛ dee mɛ ben bä dee kɛ duɔth kä Jubɛ kɛɛl kɛ kɔn dee rɔ bar kɛɛl kɛ Thäl Pakir kɛ ɣöö ti kɔn ya lar kɛn ŋa̱ckɛ kɛ kɛn kɛ dee jiɛ. Mana mɛ ya rɔ bar kɛɛl kɛ Thäl Pakir anɔ cikɛ nɛ kɔn. Mani yɛn ŋa̱c yɛn ɔ ram mi ci bar kɛɛl kɛ Thäl Pakir derɛ ŋu lar anan. Mana a ciötdɛ a ciötdan lakin mi lärɛ ciɛ duŋdan ciɛ duŋ Nuɔrɛ ɛ duŋnɛ. Mɔ jɛn ɛ ŋäni nɔnɔ ɛ duer mi kuɛth kɛ jɛ Bul ɛ Nuɔrɛ. Ɛ duer mi di̱i̱t. Ɛmɛ yɛ kɛn ɔ jak kɔn kä wun ɛnɛ mi nani lanɛ mänɛ Kuoth bä derɛ tuel bä kɛ ɣöö kɔn nɛy ti lanɛ duɔɔr. Mi dee gɔaa kɔn kä wanɛ rɔ til thi̱n kä thil mi yan ni jiee thi̱n ma ŋäni nɔ yɛ dee gɔaa ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋäni nɛnɛ ram mi ŋueen Bul mi bur nɛnɛ Bul nɛnɛ ɛ bäkɛ wä jɛ. Ɛ kekɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä. Ɛ jɛ liip wä nɛnɛ ɛ kumɛ jɔrɔ path bɛ duunɛ mi nani go̱o̱rɛ bɛ wä bä la̱t. Cuɔnɛ ɛ luay lɛɛr. Ko̱mi wanɛ wä luay ni ɛ mi nani den ɛ luäŋ cɛrɛ bi luäŋ. Mɔ jɛn ɔ. Min go̱o̱rɛ ma tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ma tɛkɛ kuäär bi ta Nuɔ̱ɔ̱r community. Mi mɔ Gatwec Mac ko Gatwec Mac inan ya kuany mi mɔ kuäär Nuɔ̱ɔ̱r community. Kuany ɛ Thäl Pakir raan Thäl Pakir. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community ti kɔn cuŋ kɛɛl Thäl Pakir ɛ kuäär yɛn ciɛ kuäär raan kɔn nɛy ti kɔn yan cuŋ kɛɛl Kiir. Ɛ ŋänä mi tɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱r community. Ma thi̱n ma gölä. A jɛ lär mi yal reconciliation ba lär. Ɛ community ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱thni diaal tekɛ thi̱n kɛ kɛm ni ti kɔn tekɛ thi̱n. Bikɛ nyuur ba rɔ la̱r wä nɛnɛ ti̱ni te kɔn ɛ yic jɛ ni kɛ 2013 män täämɛ ca nyieny kam ni kɔn pa̱l lɛ kɛ kɛn diaal. Bikɛ cäŋ la Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko mi cakɛ lär tɔ̱nɛ mana mi na lanɛ cɛ dee path. Ɛ kɛ la̱r kɛ te kɛ tɔ bi na rɔ la̱r cuɔ̱ɔ̱ŋ kam ni kiɛn kɛn diaal ba te kɔn diaal la̱r te yic jɛ ba kɛ tɛm kɛn diaal bikɛ ba kɛ päl. Mɔ jɛn kä kɔn mɛ la cɔal kɔ ja̱a̱ŋ ɔ. Mi la nyieny mi la nyuak kɔ kɔn Bul tɛkɛ ja̱ŋ mi yikɛ ben mi yikɛ mɛ ɣöör kɛ yom. Thilɛ mɛ kɔn ja̱a̱ŋ dee kɔ ɣɔr ja̱a̱ŋ. Mɔ jɛn ɔ ko̱n ɛ kual lɛ nyieny kua Bul lɛ nyuak kual nhɔɔni jɛ kɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ bä ɣöö nɛnɛ Bul tɔ̱nɛ kɛ näkɛ ɛ cän. Bi ja̱ŋ wul te kurtha mi cuŋ kɛ jɛ rɛy. Mɔ jɛn ɔ kä kɔn bä. Mi lan ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ko̱mi nani lan ɛ ɣa̱th dan cuɔ̱ɔ̱ŋ puc lakin kuecnɛ ni lärkɛ. Ko kuecnɛ lärkɛ. Ɛ jɛn nan jak kɔn ko banɛ nyieny thi̱n ko ja̱a̱ŋ a tham yikɛ cuɔ̱ŋ mani ja̱ŋ mi lo̱o̱ Thäl Pakir kɛn diaal yikɛ cuɔ̱ŋ la ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ yom kɛl yuɔr kɛ mɛ nen tɛk kɛ wen mi yikɛ mɛ nyieny thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Cap ja̱a̱ŋ kɛ kɛmnɛ yikɛ mɛ nyieny kɛ yom ko kɛmnɛ ti kɔn ta̱n thi̱n. Tɛk kɛ ja̱a̱ŋ ni thi̱n kɛnɛ kä Uganda kä kɛnɛ kä Kenya ja̱a̱ŋ cuɔn kɛ mɛ nen kɛ yom yikɛ mɛ nyieny. Thilɛ kɛ kɛ mɛ nyieny kä ja̱a̱ŋ tɛk kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɔt ti cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Gat Macar. Tɛk kɛn kua a i̱ kua support kɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱nɛ ka community ni kiɛn ka kɛ mɛ go̱r rɛy ɣelɛ ɛ ja̱a̱ŋ kiɛn nɛnɛ bakɛ nään nɛy tɔ̱nɛ ɛ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ. Aŋänɛ duer nɔnɔ lukɔ mɛ kɛn ɔ lukɔ mɛ mɔ duer. Ma ram mi dee ben kɔn kɛ bɛl ɣɔkiɛn ram mi dee ben kɔn. Ko nɛn kɔn nyieny kɛ rɔ te kɔn cɔl nɛy te tekɛ disunity Nuɔ̱ɔ̱rä yar liŋ yɛ mi nan kueth kɔn wur yal wä lony. Wo nɛn kɔn mi lan ciɛ kɛɛl ban lɛ nyieny kɛ rɔ dan. Mɔ jɛn. Ɛŋɛn ɛmɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ jɛn a thi̱n. Kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä ti diaal i̱ kap gua̱th Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal i̱ kap community ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Ni kä county ni kiɛn kä go̱o̱rä bikɛ duɔl. Ba reconciliation ba lar kam ni kiɛn kɛn diaal bikɛ duɔl bikɛ cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱rä. A cäŋ banɛ cuuc kɛ pek tëëkɛ dan mi thil mi can mi ca thäk thi̱n ni la ni mɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱rä mani pek tëëkɛ dan pɛliw. Kä mi wee wä lua̱ŋ dan canɛ larɛ. Kalath kä a jɛn i̱ go̱o̱rnɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ mɛ bɛy bɛy cärɛ mi nak na a buɔth. Tɛkɛ ram mi la wär a luɔ̱ɔ̱r kɛ buɔth bi gak naan. Cäŋ la̱r kɛ ni mɛ tɔt bɛ nyieny kɛ naan kɛ ɣöö nak kɛ jɛ buɔth. Kä mi na ria̱ŋ bi na la nɛy ti gɔw kɛn diaal. Mɔ jɛn bä mi te na ko̱o̱r. Tɛkɛ ram mi luɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɛ ko̱o̱r. Wanɛ jɛ tɔ̱ŋ yɛ bi lua̱ŋ ɛ lɔɔth ŋa̱nɛ lɔɔth ŋa̱nɛ lɔɔth ŋa̱nɛ. Lëkä ram ɛ kɛn bɛ na nuŋ mɛ cakɛ. Mɔ jɛn ŋäni tɔ̱nɛ kɛ palkɛ ci gɔw. Kɛ thok guëël mi yal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɔn ca kɔn nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ta̱nɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin kɛ ɣöö wa kɔn nɛn la nyiecni kärɔ̱dan kɛ kɛmni ba wä jiäk kɛn a ji̱ wɛni kɔn ka̱p kɛ na kɛ kɛmni. Ba wä report kɛn nɛy ti ni thok duëël mi te ni nyieny kära kä nyieny kɛ ja̱ŋ wanɛ mɛ. Ba kɔn guic kɔn nɛy ti nyuɔn nyuɔn. Ŋäni nɔnɔ kuäär community Nuɔɔrä mi jɛn thi̱n jɛ la̱rkɛ kam ni Nuɔɔrä diaal bäni diaal tekɛ thi̱n ɔ yiëë wen mi te Nuɔɔr thi̱n. Mɔ jɛnɛ nin mɔ final dɛ. A ɣöö nɛnɛ kɔn Bul. Mi la̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r cakɔ na nyiɛth kä cakɔ na kuɛth. Täämɛ mi nan ta̱kɛ dhɔra mi nan dhɔr nan yɔal Mayɔm ko tɔ̱ŋ wan kɛ yɛ ran nɛnɛ ŋu ca ŋu ci yiëë kɛ ja̱a̱ŋɔ. Rɛy Mayɔm mi nan bä la̱r yɛ thi̱n ko tɔ̱ŋ ca ŋäc ran wanɔ. Rɛy Mayɔm jiɛc nan tekä Mayɔm thilɛ gat jäŋ ma thi̱n. Walɛ gat jurä jur ɔ kɛn jur Jinub kɔn thilɛ ram mi te thi̱n nɛy ti kɔn thi̱n kɛ gaat Nuɔɔri kärɔɔdiɛn. Thilɛ jäŋ mi te thi̱n. Kä mi naan tekɛ thi̱n. Tekɛ nyuur gua̱thnikiɛn kɔn nyuur kɛ thi̱n ca na cäŋ jiäk ciɛ ciaŋ jiäk dan ciaŋ na kɛ Nathɛr ja̱ŋ dan käp Nathɛr. Ca na cäŋ jiäk kɛ ciaŋ jiäk naan te ja̱ŋdɛ kɔn tekɛ wa̱a̱t. Mɔ jɛn nyuurkɛ la gaat Nuɔ̱ɔ̱rä gua̱thnikiɛn lakin kua duniɛn pediɛn naan kua support kɛn kua support kɛn lakin nyuurkɛ nyuuriɛn. Mi gɔaa kɛ naath kɛn dee na nyieny kɛ. Mɔ jɛn kä kɔn nɛy ti kɔn te wudut kɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn kä rɔ̱da kɔn Bul. Dhɔr mi yɔal Nyuɔ̱ŋ kɛ dhɔr yɔal Lɛr kɛ dhɔr yɔal Mayandit kɛ dhɔr yɔal Koc. Thiee kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar yɔal Rumbek duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi tɛ lɔr ba thil ram mi te thi̱n. Nɛy ti kɔn la muɔc kɛ ja̱a̱ŋ a tɛk kɛn kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar yɔal Nyuɔ̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dhɔaar yɔal Nyuɔ̱ŋ nɛy ti yɔal Nyuɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔn la wäk kɛ wa ji̱ Rumbek wa tɛk kɛn. Ji̱ Lɛr ɛ kä mɛ jiɛn kɛ yom mi dee Nyuɔ̱ŋ dee wä luäk kɛn thilɛ. Ji̱ dhɔaar yɔal Mayandit kä mɛ jiɛn kɛ yom mi dee Nyuɔ̱ŋ dee wä luäk thilɛ. Ji̱ Koc kä mɛ jiɛn mi wa Nyuɔ̱ŋ luäk kɛn kɛ wä duɔ̱ɔ̱p bä mi go̱o̱r kɛn ja̱a̱ŋ dee na wäk kɛ jɛ kɛ wä Rumbek wen nan thil ram mi ga̱a̱ŋ ŋa̱a̱k. Ɛn nɛ mi yi̱r rɔ nyɔk ben Rup kɔn kɛnɛ dhɔr yɔal i̱ Gui̱t. Thiee kɛ kɛ dhɔr nan yɔal i̱ Pariɛŋ. Pariɛŋ kam niɛn thilɛ dhɔr. Mi ya go̱o̱r kɛn mi go̱o̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Jɛ lua̱c kɛn i̱ thi̱n kɛ ɣöö ɣili mi nan dhɔr nan dhɔr ja̱a̱n dee kä wa tɛk gua̱thnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ɛn nɛ mi ben kɛ kɔn Bul nɛy ti kɔn thiee kɛ kɔ. Takɔ ji̱ Abiemnɔm. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar ran yɔal i̱ Tui̱. Abiemnɔm ŋäni cia nɛn ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal mëë danɔ ya ɣɔk kɔn tɔt jakä pɛy kɛn ca pɔmɛ yikɛ jiɛn. Thaani da̱ŋ rɛw kärɛ kɛ tim Abiemnɔm kä a kɔn ti thaani da̱ŋ rɛw kärɛ kɛ tim yɛ tim ni dɛ gɛɛk bä cuɔ käp i̱ Bul kä wä ta̱a̱ŋ cuɔrɛ nɛn kä midia yɛn a diaal. Kä kakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kakɛ nyiath inɛnɛ ŋu kɛrɛ kɔ bä luäk ɛ duŋ Abiemnɔm thilɛ cuɔkɛ yiëë kä mäni ji̱ wɛn. Ala jiɛc buny mi nani ya deploy wani cuɔkɛ yiëë kɛ cuɔkɛ käm mani dee bapnikiɛn buny. Kakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kakɛ kuɛth mɛ kɔn ja̱a̱ŋ yakɛ dee nyieny kɛ ji̱ Abiemnɔm. Mɔ jɛn ɛ ni rɔ inen nɛɛkɔ la nɛɛrɛ kɛ ciaŋ ja̱a̱kɛ i̱ yi̱ wä pɛy kä Warap. Ɛ pey ɔ mɛ la wäkɛ thi̱n ɔ wäkɛ thi̱n kɛ ko̱r. Wa manɛ ɣel lɛ ja̱a̱n yiëëkɛ kɛ ciaŋ. Mɔ jɛn ɛ nɛn nɛ kä midia gua̱thni diaal ɣöö i̱ Bul wänɛ i̱ Bul wänɛ kä mɛ te car mi i̱ wä wäkɛ yiëëk wani. Ni la wä yiëëkɛ yiëëk ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Cu kɛn ji̱ bi tiɛw rɔɔkiɛn kualɛ go̱o̱ri kɛn nɛnɛ. Yɛn Bul. Ɛ na bä kɛ dhɔrun bakɛ bi jiɛn kɔn ji̱ bi tiɛw diaal bakɛ bi rëër kɛ dhɔrun banɛ wä dääni dhɔr na diaal i̱ Warap. Kua dhɔr na diaal Rumbek thiee kɛ pal kɛ yɛ kä pal kɛ dhɔr diaal i̱ Pariɛŋ. Kɛ ɣöö lëë kä mi wi̱n a wä luny jɔw thɔŋɔ bi kul bä wä ciëënikiɛn bi riɛk bi kul bi dɔth rɛy Bulä kɛ ɣöö ca na dee no̱o̱ŋ damɛ kɛn. Ŋɛnɛ nɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ji̱ dhɔaar yɔal i̱ Lɛr kɛ ji̱ dhɔaar yɔal i̱ Mayandit kɛ ji̱ dhɔaar yɔal i̱ Koc kɛ ji̱ dhɔaar yɔal i̱ Panyiaar kɛ wä kä Rumbek, Rumbek thiee kɛ. Dhɔr ja̱a̱n ɛnɔ thil ram bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɛy kɔn yɔal i̱ ji̱ Ruɔ̱p kɔn kɛnɛ ji̱ dhɔaar yɔal i̱ Gui̱t kɛ wä Pariɛŋ thil ram bi ka̱p cuɔ̱ŋ mi wä jiec lɛ bi cɔn puɔr wee wä bi yiëëri kɛn thawali kɛ ɣöö nɛy tɔkɛ nɛ kiɛɛr. Thil ram mi liɛp kɛ thi̱n. Cä rɛ mi la wäk nɛɛkɔ kɔn Bul mi yikɛ jiɛɛn. Jiɛckɛ mi yikɛ luny jɔw mi yikɛ wä bikɛ yiëëkɛ jiɛ jäŋ mi naan te wani kä mi yikɛ luny jɔw ba bɛ ma̱a̱ division 4 bikɛ yiëëkɛ mäni wä bikɛ ben rɛ cieŋ. Kakɔ na mɛ go̱o̱r thi̱n. Ŋäni nɔnɔ. Ram mi ci liŋ gɔaa mi kä mi ci ŋäc gɔaa wä bul nɛnɛ. Ɛ yiëë kɛ kɛ ja̱a̱ŋ jɛ liŋɛ. Kä ram mi cɔɔl kɔn nɛnɛ bul kɛ ja̱a̱ŋ jɛ woc thokdɛ. Kän mamɔ kän mamɔ jiɛ. No̱o̱ŋ ɣöö nɛnɛ nuäärä mi nani go̱o̱r nɛ can yɛ dee luäŋ. Mɔ jɛnɛ. Täämɛ mi nani ci Makal Kuɔl ci wä kɛnɛ wur nani yal ɛ biɛl wi̱i̱ mi yiëë kɛ na rɛy lɔkä. Gaat lɔkä ti kɔn. Cakɛ dee kap ko̱r community buli täämɛ ba wä yiëë kɛ lɔw. Ta̱kɛ kɛɛl kɛ Kiir thilɛ community buli thilɛ. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti a la̱tdiɛn mɛ canɛ dee bɛl kɛ kɛ. Cɛrɛ mi la muɔc kɛ i̱ lanɛ wur nani yal ɛ Lur Ruac Kɔŋ, Lur Ruac Kɔŋ na gat lɔkä. Ɛ jɛn na la lat ti kɔn ka̱mɛ kuɛth kɛ lɔw nɛnɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kä mi wee wi̱i̱ kä wur yal lam buth kɛ gat wuth ma̱a̱c kɛ kɔny col ti kɔn la lar kɛ kɛn kɛ te bɛy bɛy. Kä kakä mɛ kueth ka ji̱th ka community ni kɛn mɛ kueth yɛn ja̱a̱ŋ. Ŋänä luk kɛ mɔ garɛ mi lot rɔɔdɛ ko ɛ läär kä yɛ la̱r kɛ ni yɛ luk kɛ mɔ ciɛ luk kɛ mɔ gɔaa. Mɔ jɛn yɛ kɔn mi la biɛt kɛ mɔ cɛ luɔn ɣöö nɛn la biɛt kɛ kɔn ja̱a̱ŋ lakin kuec kɛ ni kui̱th. Mɔ jɛn kuec kɛ ni ɣöö bi na kui̱th kä media. Tɔ̱ɔ̱ni luk kɛ mɔ nɛy ti kɔn kueth kɛ bul kɛn cikɛ nɛy ti di̱t bä tha̱a̱ŋkiɛn mi yi̱i̱ wä jɛ kɛ gaat ti tanɛ. Ca bul ŋäc kɛn ka̱mɛ neni kɛ rɛy bul bä. Mɔ jɛn mi naan mi wee wi̱i̱ guic. Biɛ wä guic kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ nɛ followers ni ti kɔn ba guɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ kueth kɛ naath kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛk mi ya no̱o̱ŋ nhial kɛ ram mi kueth naath wa di̱l ɛ guic naath. Kä kɛ nyin cap ni ti lärä ciɛ mi naan ya wur naan ya lä Bol Brown ca promote ci wä nhial. Kɛ nyin guäcni ti kɔn la lärä kɛ kueth naath ɛ jɛn naan ya nyɔc nyiɛth nɛy tan ti kɔn. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bi te nɛy ti ba i̱ guɔ̱ɔ̱r lär ni te gɔw. Te naŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nhial. Te ca kueth ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Cän bi nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ i̱ kul jɛ. Mɔ jɛn mi wi̱i̱ kueth ni community ni nuɔ̱ɔ̱rä. Mana ji̱n bi te nɛy ti ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛn cu nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ jakä ɣöö nɛnɛ car bi liŋ. Mɔ jɛn ɛŋɛn ɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cuɔnɛ kɛ cɔl pa̱ny ni kɔn kɛ nɛy ti a la̱tdiɛn mɛ kɛ te lätnikiɛn wani. Cäŋ kɛɛl wa wä jiec canɛ luäŋ bä. A dɔ̱ŋ bikɛ wä luny kä kɔn. Ma kanɛ kɛ kueth ko̱ raan ji̱n ma läri duɔ̱ɔ̱r. Cu raan nyuth ɣöö nɛnɛ ma wa̱i̱ wä luäŋ bi lär kä nɛnɛ. Cu raan jiö nɛnɛ ɣëë nɛnɛ ji̱n ji̱ ram mi tɛnɛ lär ni duun kɛ buɔ̱mdu. Mi wa wä nɛn luäŋ jɛ bi raan mar ji̱ ko̱ raan mi läri duɔ̱ɔ̱r. Tɛkɛ ram mi naan luäŋ rɔɔdɛ kɛ mi la̱rkɛ wurɛ ca bi luäŋ. Lek mi wa mi wee wä nɛn jɛ thia̱a̱ŋ yɛ bɛrɛ luäŋ bɛrɛ mar ji̱ cɛ ta̱a̱ dan la ta̱a̱ dɔɔr mëë la go̱o̱r ni mun nɛ kɔn ti ŋuan tekɛ kɛɛl kɛ jalap. Ɛ jɛn ɛ dan ya dhil ɛ luäŋ Junub ya ka̱m raar mëë ya ka̱m raar kɛn kɔn yi̱ ben wi̱c. Kakä lo̱k. Mɔ jɛn. Bäth ruac inan la̱r ji̱, ji̱n Meri mani nɛy tɔk kiɛn liɛŋ jɛ kɛn dɔ. Cäŋ tɛr ram mi kueth ŋä bä piny ɛmɔ cä bi ri̱t ko̱ŋ ŋän cä kuëë kɛ naath ba bi nyuɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ nuɔɔrɛ. Kɔn ji̱ kɔn i̱ ca̱a̱ŋ. Kɔn cakɛ Riɛk Macar cakɛ lo̱k, Riɛk Macar lo̱k ni kɔ. Ko Riɛk Macar cakɛ lät kä te nyin gɔw lo̱k ni kɔ kakɛ lo̱k. Mɛ thil mɛ lärä kä kɔ bä. Ti kɔ jɛ lɛ thok jɛ mɛ ba wee Riɛk Macar dun mi lärä cɛ dee pa̱t. Ko nɔ wee wä bin ɛ gat nuɔɔrä. Mɛ jɛn bä bul bä lɛ jiäk cäŋ kɛɛl ruacdɛ. Mɔ jɛn. Kä kɔn kuɛ päl Riɛk Macar. Kɔn ni Africa nuäär yɛ ji̱n Meri mɛ te kɛɛl ŋämɛ mɛ ta̱rɛ ruac ta̱a̱ nyɛ mi ben ruaŋ. La kuäär. Cäŋ ya burä ba i̱ woc kɛ Salva Kiir ɛmɛ dee nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ koc ji̱n cieŋ nuäärä. Lakin mɛ ciek jäŋ ca dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mänɛ wur jäŋ mi dee diɛn mɛ gɛɛr Salva Kiir mɛ ben nhial ɛmɛ ya dee mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ thilɛ. Ko ti kɔn in na̱k kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ te ya gɔ̱a̱r piny na wal. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Kua lätni kɛ lätdä ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kɔn te wur yɔal Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur yɔal ɛ Makuei Lueth kua Salva Kiir kua la pressure kɛn nɛnɛ lät nɛnɛ ca gɔ̱a̱r piny. Ɛ jɛn nan ya kap thi̱n Salva Kiir yɛ gɛɛ. Mɔ jɛn. Kumɛ mi nan te ɣä Jubɛ yɛ pɛn lakin mi wanɛ lät kɛ ɣä kui̱ wanɛ rɔ ɣä kui̱th. Cɛ rɔɔd bi luäŋ cɔr bɛ kɔn thur. Lakin cäŋ muɔc ɛ kɔn riɛk banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kum mi naan banɛ joc cäŋ ji̱ ɣöö loc jɔw dɔ̱ŋ ya rɛy lɔk kä ya luɔc thi̱n ko̱r ya dee päl kɛ ɣöö ya lɔk luɔc thi̱n. Bɛ yɛ kɛ na thɛrɛ danɛ ya luɔc thi̱n kä ŋun a ko̱r män täämɛ. Wen ɛ kä nyieenyɔ cɔn rɔ̱dan la kuɛth ni kɛ jɛ. Ɛnɛnɛ dhɔr wun mɔ ken a nyieny cunɔ ɛnɛnɛ ɛ yɛn ja̱a̱ŋ cɛ luɔn ɣöö na kɛ ja̱a̱ŋ. Mɔ jɛn. Cɛ ji̱n a thɛrɛ ni ja̱a̱ŋ mi tekɛ kä ba liet kɛnɛ dhɔr nan cɔal ɛ ŋu ci kɔn thieek kɛ wan mi. Ɛn ni mi thil nɛy te rɛy na thɛr. Te caŋ na jiäk ci ri jiɛn ni, ji̱ Nathɛr mi dee wä nyieny kɛ na kɛ ba liet thilɛ dee tuɔɔk. Nyieny kɛ nɛy ti te rɛy dhɔaariɛn caŋ kɛ jiäk. Ɛn nɛ bä mi tɛk nɛy ti caŋ kɔ jiäk rɛy bulä, te rɛy bulä. Tëë kɛ nyieny kɛ thawali, cakɛ raan dee li̱th, cäŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin kɔ nyuur kɛ nyuuriɛn kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Cakɛ pal nyuur wanɔ. Cäŋ kɛɛl mi wa Salva Kiir juɔc yɛ täämɛ Juba täämɛ a käp kɛɛl ɛmɛ nɛy diaal kɔn. Dee surrender kɛn diaal dee ben kä na dee nyinkiɛn mun mäckiɛn. Mɔ jɛn pal ni kɛ la̱tdiɛn. La̱tdiɛn na la̱t kɛ kɛn pal ni jɛ kɛ. Cäŋ kɛɛl wa Kiir juɔc yɛ wi̱i̱ kɛ wä kɛɛl Kiir ruacdiɛn. Wi̱i̱ kɛ wä duɔth ruacdiɛn tin ba lät kɛ. Lakin ba tin kuaykiɛn wunɛ. Min an la̱t kɛ mɔ duŋ na. Ya̱rä kɛn ba tin wunɛ na cakɛ bi lät kä mɔ gɔaa. Mɔ jɛn gua̱a̱th ɔ. Ŋän, tɛkɛ gua̱a̱th te dee nyuɔth, lakin ko̱n ɛnɛ tɔ̱ŋ tɛkɛ radiɛn mi dee ben nhial kä bul, gua̱a̱th ti kɔn go̱o̱r dee nyuɔth ji̱ kɛ kɛn tɔ̱nä. Mɔ jɛn. Ŋän nuɔ̱ɔ̱rä diaal, kɛn diaal nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱wä, mi dee lar nuɔ̱ɔ̱r mɛ ben kuɔ̱rä yɛ cä dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ thilɛ. Kä thilɛ rɛy bulä, a lok mɛ kɛn ɔ. Mɔ jɛn kɔn wä kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Ko̱o̱t yɛ ko̱o̱t nɛnɛ mi la yiëë kɔk naath. Nɛnɛ ci na gurä bi̱i̱ ba. Community a gol. Mi lär a duun bɛ lar bi dee wäni. Mɔ jɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn a bur bi̱i̱ ba a tɔ̱ŋ dee wan raan nɛnɛ mɔ ka lar kɛn nɛnɛ cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin mɔ to̱o̱nan gɔaa ɣöö yuɔ̱ɔ̱k kɛ jɛ kumɛ duŋ kumɛ jɛ yuɔ̱ɔ̱k kɛ kumɛ lakin ca tekɛ duuniɛn yuɔ̱ɔ̱k kɛ kɛn. Palɛ kɛ la̱tdiɛn. Ruac inan dee lar ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn ɔ mi dee lar nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ wan mɛ. Ram mi nhɔk jɛ bɛ share kä nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔkiɛn ɣöö kɔn cuɔl ɛ kuëëth. Lanɛ duundan määth mäni wä bɛ rɔ luäŋ. Kä cuɔn jur cuɔn kɛ ŋuɛn cuɔn ɛ lar nɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ku ŋa̱cnɛ jɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r lakin ŋa̱cnɛ jɛ lɔ ja̱a̱n cuɔn ɛ jäl kä. Ku Kiir cäŋ derɛ pɛn ba dee nyɔk käth thi̱n ja̱a̱nkiɛn ku liɛŋ kɛ wä nɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Lanɛ jɛ ɛ regime change mi change nɛ kum mi cieŋ na jek ba rɛ mar kɔn cäŋ ŋa̱cnɛ jɛ lɔ ja̱a̱n ku kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r ku ti kɔn nɛ kɛ kɛn. Ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r puc bo̱o̱r mi naan bo̱o̱r kɔn paydan. Ca dee bo̱o̱k ja̱a̱nkiɛn thilɛ. Mɔ jɛn. Lakin naŋ jɛ regime change. Cän bi jur kɔn, jur Junub bi ben kɔn, kä bi ja̱ŋ mɛ lo̱w Salva Kiir bi ben kɔn. Mɔ jɛn gua̱a̱th ɔ mi naan dee, mi dee lar kɔn. Kɛnɛ ɣöö nöp dee mɛ kua̱r community nä nuɔ̱ɔ̱rä diaal lar kɛ. Kɛ lar kɛ reconciliation kam ni kiɛn. Mɔ jɛn. A cän bi mi lan bɛ wä path kɛ ɣöö kɛn bä ni ɣöö nɛnɛ kua movement kua support kɛn. Cäŋ thilɛ mi thop kɛ naath kɛn. Thilɛ mi kua contribute kɛn. Cikɛ te ko̱o̱r tekɛn gua̱thnikiɛn kɔn nyuur kɛ thi̱n kɛmni. Lakin kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ruac kɛ nɛnɛ duun a mɛ la̱rkɛ mɛ yakɔ cäŋ jiäk. Mana ɛ lokɔ mi nan bɛ na jakä wä bi na path ba nhɔk Kuoth. Mɔ jɛn. Message däm nan dee kam yɛn nuɔɔri diaal a jɛn mɛ kɛn ɔ. Dee lar wä shukran, Mary mɛ tɛr adiɛn mɛ dee ben nhial jɛ bäk nhial. Lakin kan wänä go̱o̱r wä dee lar yɛ. Min ta̱a̱ riɛk ni te kɔn i̱ tuɔɔk ŋuani diaal, lakin derɛ dhamɛn bä derɛ naŋ. Mɔ jɛn. Bä pee wanɔ, jiɔri yɛ shukran. Okay, Kuäär, thank you so much. Ci diaal kɔn ci put down, ci nɛy diaal ci kɛ liɛŋ, kä ci nɛy ti ŋuan kä ci kɛ comment. Kɛ jɛ wananɛ ci la tɛt ti tɔt go̱o̱rä bä thiec kä ji̱, ti la rɛw kärɔɔdiɛn. Gɔaa. Ruac inan in lat di mi nan in kuɛn kɛ kui̱ wurɛ mi di̱i̱t ni Gat Macar cɛ bi wä thi̱n. Ɣöö kɔn community kɛɛliw mani ni Junubin. Tɛkɛ ti ŋuan ti lo̱k kɔn kɛ kärɔɔdan. Runi ɣöö jɛn puɔ̱ny ni mi ruac kɔn thi̱n today ciɛ kɛ jɔw wän cä liŋ ɛ tämɛ kä ji̱. According to my understanding, ruac ji̱ kɛ kui̱ community Buli. Ciɛ jɛ. Lɛ ini community kä politic. Ruac inan ruac kɛ ji̱ tämɛ bä ji̱ kulɛ thiec inɛ gat gɛɛkä. Ci lat ɛ gɔw ci kɛ lat ɛlɔ̱ŋ ti ca lɔcdɛ ca tɛth ɛ kɛn kä ca lɔc nɛnɛ diaal tɛth ɛ kɛn. Min bä kulɛ thiec kä ji̱. Ala ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ ciɛ ko̱r Riɛk Macar. Ɛ ko̱r an mi ciaŋ kɛ ni kɔn kä nak kɛ ni kɔn kɛ tɔ ŋäc tɔ ce̱tkɛ min ciɛ lar kɛ lɛp du tiri kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ɛ tämɛ mi ci ko̱r ci nyieny mëëdan ti nyieny kä Nasir ci kɔn diaal ci kɔn lath jɔc ci ni kɔn kɔn nuɔri diaal. Ko̱r an ŋuɔ jaŋdɛ mi ti thiek kädɛ. Cɛ lɛni nyieny ɛ tämɛ rɛy lɔɔkä. Tha̱a̱ŋ na bä ka kan kanä ɛ Nasir rɛydan ɛ ca näk kɛ päth ɛ jɛn ɛ tekɛ nɛy ti ci ri̱ŋ. Ti ca rɛ nyɔk kɛ mɛ lɔw. Ɛn tämɛ tɛkɛ riet mi ci lar ɛ ɣöö nɛnɛ a di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri a kɛ jäl kam ni naath a macakɛl i̱ kɛ lat kɛ cɛ rɛ mi macakɛl i̱ bakɔ kɔn jɔl kɛ lat bi Bul bikɛ kulɛ wä ɣöör. Kɛ ɣöö nɔmɔ derɛ a go̱o̱r mi ca lo̱k community buli. Min jak community buli kä ɣöö jɛn ca jɛ ŋun ɛ kɛn kɛ ɣöö yɛn ɛn tämɛ mi ci tuundun cɛ ka̱c raar. A cɛ wä wi̱ni mi derɛ tha̱a̱n ɛn ti ŋuan ciɛl rɛy lɔɔkä tin kɔn anaŋ kɛ lɔw diɛ ŋa̱c te bul tekɛ ko̱r kɛ naath. Ɛn bul cɔl gɛ̈ɛ̈ min ci kä nyieny kɛ nɛɛkiɛn cärɛ kɛ mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö bikɛ kɔn duɔl kɛ community kɛ tin ji̱n ci tuɔɔk kam ni kiɛn kä rɔɔdiɛn. Ba rɔ kulɛ ma rɛy nath. Ɛ question kɛl. Rɛw dee ɣöö nɛ ɛ ɣöö ji̱n ɛ jɔw ɛnan ɛ latdi. Cɛ jɔɔc ɛ gɛy ɛ tämɛ ɣöö ji̱n bi bɛ lar ɛ ɣöö kɔn bul ti la caap ti nɛy gölä. Ala ɣöö ci nɛy ɛ ku liŋ. Cärɛ kɛ mi jɔw ɛmɛ mi lat yɛn ɛ tämɛ yɛn bul diaal. Mi bia bä lar community dan kä nuɔ̱ɔ̱ri. Jiö yɛn ni kɛ ɣöö pal ɛ kueth mi cɔal kɛ ja̱ŋ bia ŋuɔ̱n ni nyuurä. Ciɛ tɛkɛ mi cia rial kä kɛ conclusion ruacdun ba den. Cärɛ mi te yɛn kɛ conclusion mi bia conclude mi bia lar nɛɛkun. Ko nɛmɛ cärɛ mi lat yɛn ɛ lɔcdun ɛ jɛn ɛ päl naarä piny kɛ jɛ jɛn ɛ tok jɛn ɛ kɛ history gua̱ndi̱t. Cä biɛt kä ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ biɛt. Cärɛ kɛ mi tëëkɛ conclusion dädiɛn mi bia la̱r naath ba den kɛ ɣöö bä yɛn tämɛ la jɔw community. Tëëkɛ conclusion mi bia rietkun bɛ kɔ conclude kɛ jɛ. Tɔrɔ mi ni kɛ luɔ̱c ŋä ba rɔ̱diɛn nɔ nhial. Kala gɔaa, gɔaa lɔŋ mɛri thiec mi gɔaa. Thiec juɔl ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn bul nɛnɛ cär mi bia run mar kɔ la ɣöö nɛnɛ ci na duɔl. Mɔ jɛn thiec mɔ. A thiec mi gɔaa kɔn. A ko̱r mɛ ti na ko̱r kä rɛy lɔkä mɛ. Kɔn takɛ ko̱r pee da̱a̱n pee bulɛ mi. Kɛ tɔŋ ka jäk ji̱ mi thiec mëë kɛn. Mɔ jɛn ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ bi tiɛw ti kɔn tekɛ ben tiɛw. Täämɛ tanɛ ruacɛ. Yi̱th buɔɔk mɛ pay thuɔɔk. Kɛ tɔŋ tɛkɛ mi jiɛ ya jäkä media ja̱ŋ mi te thi̱n mɛ yɛ tɛkɛ PK mi te ruac. Mɔ jɛn te tɔ ji̱ni te group. Lakin tekɛ rɛy Warap ji̱ni kɔn. Caap kɔ. Cikɛ jiɛɛn. Cikɛ wä ni rɛy Warap, cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä ni rɛy Warap ni tekɛ yieth ɛ wani. Ɛlɛ tukɛ yieth buɔkä mɛ ya kulɛ yieth piny. Yieth niɛ tuk thɛnɛ tekɛ ko̱r wani ɛ cieŋ ja̱a̱nɛ wani mani mɛ tuɔɔk ko̱r ben tiɛw tekɛ wani zaatu mɛ tuɔɔk ko̱r ben tiɛw. Cikɛ wä kɛ dhɔr mɛ yal mɛ yam. Mɔ jɛn cikɛ wä ni dhɔr mɛ yal thiɛt, cikɛ wä ni dhɔr mɛ yal kɔŋ go̱o̱r. Cikɛ wä thi̱n gua̱th diaal tɔnä. Cakɛ wä gër jiɛc mɛ ya nööŋ kä waw ɛn ɛ jiɛc na la te division te wani jɛn ya wä nööŋ wani. Kɛn bä ni yiëë kɛ naath wani mi ci kɛn kä rɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ dhɔaar mi yal ɛ ma yɛn ca rɔ markɛ tekɛ pek kɛɛl kɛ bul. Mɔ jɛn tekɛ yiëë ɛ wani. Mi dee diɛn kɛn bä ni a yi̱th buɔk ɣɔn pay thuɔɔk bä. Ca ri nyɔk nyieny kɛ na kä a biöm nɔm bä, a biöm nɔm mɛ pay yi̱th thi̱n. Ca ram kɛl ya näk kä ji̱ a biöm nɔm bä, ca ram kɛl yiëë kä kɛ. Lakin ya wä da̱a̱k piny ɛ ma päth. Mɔ jɛn kɛn cikɛ te nyuurä ala ɣöö nɛnɛ liɛp kɔn ɣöö nɛnɛ mi wakɔ wä la̱r cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɛnɛ. Ba rɔ kulɛ mar ko̱o̱r tekɛ ko̱o̱r kɛn tekɛ ko̱o̱r ɛ wä jiäk kä thi̱n. Ni a ruac mɛ kul ruac kɛ naath nɛnɛ te ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä te bul te yual i̱ ja̱a̱ŋ. Ca ŋäc nɛy ti kɔn piny thɔŋ liŋ nɛy ti kɔn tekɛ ti te rɛy kaal kɔn tekɛ tan puɔ̱n i̱di kɛ kɛn kɔn ji̱ riɛk kɛ nɛy ti kɔn bul kɔn piny thɔŋ mi ca ŋäc kɛ. Mɔ jɛn tekɛ ko̱o̱r lakin reconciliation na latdä lar jɛ ɣöö nɛnɛ kuëth mɔ jɛ palkɛ. Mɔ jɛn ko̱o̱r tɛkɛ nɛ kɔn ti tekɛ kɛmnɛ gaat bulä ti tekɛ kɛmnɛ ti kɔn ti nuɔɔrä thi̱n. Ko̱o̱r jiök kɛnɛ ɛn nɛnɛ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kä bakɛ ka̱p ko̱r naath ɛn nɛnɛ mɔ in a nyieny dhɔr mɛ ci raan nun jɔɔc thi̱n jɛ jay naan yaw na wur naan jɛ kɛnɛ wur naan yaw ma kan puɔn pɛn ɔkä. Ɛn nɛnɛ yɛn bulä nɛ kun yiëë ben kɔ bakɛ nyieny lɛ yɛ. Mëë kɛ nɔ ɛŋɛn ɛ jɛn ilar ɛ ɣöö nɛnɛ lan ɛ reconciliation kam mi na tɔnɛ kä ca ŋi̱i̱c kɛ rɔ̱dan ku ram mi nan ya kuany ɛ kumɛ. Thil ca community thil luaŋ mi derɛ ram mi nan ya gɛr ɛ kumɛ derɛ wä luɔc jɔw kɛ ko̱r. Mɔ jɛn thilɛ ram mëë kɛ nɔ mëë jiɛn ɛmɛ yɛ tɔ̱ ca bul mi jiɛn mi ɣöö ama kan wee a ko̱r kɛ wee a kɛ bil mi dee yiëë ni ɛ kumɛ na ɛ lar nɛy ti kɛ ji̱ a ɣöö. Mɔ jɛn ko̱ ya gɛr ɛ wani kä yiëë kɛ nɛy ti kɔn te wani ko̱n ɛ tɛɛr kɛ mɔ kɛl. Mɔ jɛn. Ɛŋɛn ɛ jɛn lar ɛ ɣöö ba reconciliation ba la. Okay. Okay. Bi kulɛ wä nhiam kä min dɔ̱diɛn ɛnan. Ala ɣöö tämɛ lar ni ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛk kɛ gaat tiɛc ci ka̱c raar na. Kä gaat dho̱ri kɔn tin kɔn nyieeny kɛ na ti nyieeny kɛ gaat buli kä kɛm ni, right? Tämɛ thilɛ ko̱r mi ni tuɔɔk lakin bɛ tuɔɔk. And how do you know wä bɛ tuɔɔk? Mi bi tuɔɔk ɛ jɛ mɛn. Jɛn a thi̱n kua preach kä Facebook na tɛ nɛy ti kua preaching kɛn kä ɣöö nɛnɛ ko̱r ma ya kap lɔ. Bul tɔ̱ɔ̱ni ci jɔɔc thi̱n bä. Tekɛ kɛɛl kɛ gaat bulikiɛn ya bä naŋ ni rɛy bul ya naŋ a thɔŋ. Mɔ jɛn täämɛ mi ya ko̱r nani tɛ̈r kɛ lɔkä mi ya jiɛ ya ɣöö nan ca joc kɛnɛ jiɛ bo̱r nan tɛ wani dee ko̱r rɛ tuɔɔk ɛ kɛm. Ŋa̱c jɛ. Okay. Kän ɛn ko̱r derɛ kulɛ ciɛ biɛ tuɔɔk lɔw ciɛ biɛ tuɔɔk bul kɛ gaat kiɛn i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ŋän go̱rɛ ɣöö ci bi kɛn i̱ ti ŋuan. Go̱rɛ ɣöö bi ruac clear kɛ ji̱n ci ruac gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ bi tuɔɔk bul ya ko̱r ya tuɔɔk kɛn, ciɛ bi tuɔɔk kɛn, lakin nɛy ti kɔn ba tuɔɔk kɛn, mi ka tuɔɔk lɔw, ko̱r lɔw, ŋa̱c kɛ ta̱a̱ nani, mi tuɔɔk ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ kɛn, mi ka tuɔɔk kɛn, tɛkɛ nɛy ti la tuɔɔk ko̱r kɛn, kɛn thi̱n ti la dap ko̱r kɛn, ba kulɛ wä no̱o̱ŋ nuɔɔrä kɛn. Jɛn ca bi tuɔɔk lɔw, lakin tɛkɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ba tuɔɔk kɛn thi̱n nɛy ti ba tuɔɔk kɛn, ba kulɛ wä naŋ nɛnɛ ɛ ko̱r bulä kɛn nuɔɔrä. Cɛ mi la tuɔɔk yɛn.